Le sable est trop propre, les ombres sont millimétrées. La tristesse est teintée de lavande et même la mort a un sens du cadre. Dans The Phoenician Scheme, Wes Anderson déracine encore ses marionnettes articulées pour les planter dans une fable qui sent la colle forte et les encres au plomb, mais cette fois, l'horloge suisse perd le nord. Il y a Benicio del Toro, en magnate philosophe qui vend des pipelines imaginaires dans un désert qui ressemble à une boîte à musique déshydratée. Il y a Mia Thrippleton, fille d'eux, mais ici fille d'eux aussi, tentant de comprendre ce que son père cache dans ses lunettes fêlées. Il y a Michael Serra, qui collectionne les scarabées pour oublier sa guerre intérieure, Bryan Cranston, qui commente les drames depuis une cabine radio en orbite, et Scarlett Johansson, qui flotte, spectrale, comme une aquarelle diluée sur un mur trop sec. Tout est là. Travelling latéraux, palettes sucrées, symétrie chirurgicale, dialogue décalé, solennel comme des poèmes d'enfants malades. Tout est trop là. Le film, dans sa mécanique horlogère, finit par suinter l'épuisement. L'humour pince sans rire devient spasme, l'émotion s'effiloche dans le formol. On n'y croit plus tout à fait en à cette fresque de conspiration géopolitique et de névrose familiale cousue d'or et de carton. Il y a bien un éclat, un frisson, un plan qui nous suspend. Mais tout semble figé dans une perfection éteinte, comme si la mise en scène avait gagné contre le vivant. C'est beau, certes, mais comme un musée en apnée. Alors on admire, mais on n'éprouve pas. On applaudit la forme et on oublie le cœur. Anderson signe ici son propre palimpseste, une lettre d'amour à lui-même, envoyée sans adresse, ni timbre, ni destinataire. Une odyssée pastel où le fond se dissout sous le vernis. Note 10/20.